ไม่เคยเห็นเลยวันนี้ไปไหนน้อง น้องไปไหน ไปตอนไหน ตอนเช้า นอน เมื่อกี้อะ ก็เมื่อคืนก็อยู่ ทำงานซักผ้า ไม่ว่าหายไปไหน นึกว่าไม่สบายArahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. gacchāmi. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenamahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Siddhiciccaṃ siddhikammaṃ siddhikāriya tathāgato. ขอกระแสเสียงธรรมอันเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงดังก้องกังวานไปตลอดอนันตจักรวาล หาที่สุดที่ประมาณมิได้ เพื่อยังประโยชน์ให้แด่หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ทุกเหล่าบรรดามี ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ท่านทั้งหลายเหล่าใด ได้กระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตตอนต้นจนถึงปัจจุบัน ณ สถานที่แห่งนี้ ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีของท่านจงถึงแด่มารดาบิดาของท่าน ญาติของท่าน เจ้ากรรมนายเวรของท่าน ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกเหล่าบรรดามี ขอผลบุญกุศลนี้จงถึงแด่พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ พระสยามเทวาธิราช Namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ. Namo buddhasiddhi arahantā sammāsambuddho paṭhamo. Namo buddhapurāṇadīpaṅkaro arahantā sammāsambuddho. Namo buddhamūlī niratanamūlī arahantā sammāsambuddho. Namo buddhaphussa arahantā sammāsambuddho taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho appaṭipuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke tisso ca vadataṃ varo phusso ca varado buddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho konāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Sabbabuddhā namāmihaṃ, sabbabuddhā sirasā namāmi. Namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā, namo sabbaññutañāṇaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena sabbasattānaṃ buddhaguṇo dhammaguṇo saṅghaguṇo āyasmā ānando anuruddho sārīputto moggallāno mahiddhiko mahānubhāvena sattānaṃ etadavoca. Itipi so bhagavā arahaṃ, itipi so bhagavā sammāsambuddho, itipi so bhagavā vijjācaraṇasampanno, itipi so bhagavā sugato, itipi so bhagavā lokavidū, itipi so bhagavā anuttaro purisadammasārathi, supaṭipanno itipi so bhagavā. Mahākaruṇāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Ñāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Payogapāramī sampanno itipi so bhagavā. Jutipāramī sampanno itipi so bhagavā. Jutipāramī sampanno itipi so bhagavā. Gamhahuggantipāramī sampanno itipi so bhagavā. Gabbhadiṭṭhipāramī sampanno itipi so bhagavā. Gabbhavutthānapāramī sampanno itipi so bhagavā. Gabbhamalavirahitapāramī sampanno itipi so bhagavā. Uttamajātipāramī sampanno itipi so bhagavā. Gatipāramī sampanno itipi so bhagavā. Abhirūpapāramī sampanno itipi so bhagavā. Suvaṇṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Mahāsiripāramī sampanno itipi so bhagavā. Ārohapāramī sampanno itipi so bhagavā. Pariṇāmapāramī sampanno itipi so bhagavā. Suṇiṭṭhapāramī sampanno itipi so bhagavā. Abhisambodhipāramī sampanno itipi so bhagavā. Sīlaṭṭhannapāramī sampanno itipi so bhagavā. Samādhiṭṭhannapāramī sampanno itipi so bhagavā. Paññākhaṇṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Mahāpaññāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Puthuppaññāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Rāsapaññāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Javanapaññāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Tikapaññāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Nibbedhikapaññāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Pañcacakkupāramī sampanno itipi so bhagavā. Aṭṭhārasamuttapāramī sampanno itipi so bhagavā. Dānapāramī sampanno itipi so bhagavā. Sīlapāramī sampanno itipi so bhagavā. Nekkhammapāramī sampanno itipi so bhagavā. Paññāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Viriyapāramī sampanno itipi so bhagavā. Khantipāramī sampanno itipi so bhagavā. Saccapāramī sampanno itipi so bhagavā. Adhiṭṭhānapāramī sampanno itipi so bhagavā. Mettāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Dasapāramī sampanno itipi so bhagavā. Dasa bhagavā. Dibbacakkhuvijjāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Āsavakkhayayānavijjāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Caraṇavijjāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Caraṇadhammavijjāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Anukuppavihārapāramīsampanno itipi so bhagavā. Pariññāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Pahānapāramīsampanno itipi so bhagavā. Saccikiriyāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Bhāvanāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Pariññā pahāna saccikiriyā bhāvanāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Catudhammasaccapāramīsampanno itipi so bhagavā. Paṭisambhidāñāṇapāramīsampanno itipi so bhagavā. Bodhipakkiyadhammapāramīsampanno itipi so bhagavā. Satipaṭṭhānapaññāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Sammappadhānapaññāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Iddhibādapaññāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Indriyapaññāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Balapaññāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Bojjhaṅgapaññāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Aṭṭhaṅgikamaggadammapāramīsampanno itipi so bhagavā. Mahāpurisakiriyāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Anāvaraṇavimokkhabāramīsampanno itipi so bhagavā. Arahattaphalavimuttiparamīsampanno itipi so bhagavā. Dasabalañāṇapāramīsampanno itipi so bhagavā. Dānādānañāṇapāramīsampanno itipi so bhagavā. Vipākañāṇapāramīsampanno itipi so bhagavā. Sabbattagāminīpaṭipadā ñāṇapāramīsampanno itipi so bhagavā. Nānādhātuñāṇapāramīsampanno itipi so bhagavā. Sattānaṃ nānāvimuttikayānapāramīsampanno itipi so bhagavā. Indriyaparopariyattiparamīsampanno itipi so bhagavā. Nirodhavutthānañāṇapāramīsampanno itipi so bhagavā. Jhānābhisaṅkilesādiñāṇapāramīsampanno itipi so bhagavā. Pubbenivāsānussatiñāṇapāramīsampanno itipi so bhagavā. Catūpapātañāṇapāramīsampanno itipi so bhagavā. Āsavakkhayayānapāramīsampanno itipi so bhagavā. Koṭisahassānaṃ pakoṭisahassānaṃ atthīnaṃ balaggatapāramīsampanno itipi so bhagavā. Purisakoṭidasasahassānaṃ balaggatapāramīsampanno itipi so bhagavā. Pañcacakkhuñāṇapāramīsampanno itipi so bhagavā. Yamakañāṇapāramīsampanno itipi so bhagavā. Sīlaguṇapāramīsampanno itipi so bhagavā. Guṇapāramīsamāpattiguṇapāramīsampanno itipi so bhagavā. sampanno itipi so bhagavā. Lokakattacariya pāramī sampanno itipi so bhagavā. Lokakattacariya ñāṇa pāramī sampanno itipi so bhagavā. Ñāṇakattacariya pāramī sampanno itipi so bhagavā. Ñāṇakattacariya ñāṇa pāramī sampanno itipi so bhagavā. Buddhacariya pāramī sampanno itipi so bhagavā. Buddhacariya ñāṇa pāramī sampanno itipi so bhagavā. Tividhacariya pāramī sampanno itipi so bhagavā. Pāramī upapāramī paramattha pāramī sampanno itipi so bhagavā. Pañcupādānakkhandhesu aniccalakkhaṇa pāramī sampanno itipi so bhagavā. Pañcupādānakkhandhesu dukkhalakkhaṇa pāramī sampanno itipi so bhagavā. Pañcupādānakkhandhesu anattalakkhana pāramī sampanno itipi so bhagavā. Āyatanesu tilakkhaṇañāṇa pāramī sampanno itipi so bhagavā. Aṭṭhārasa dhātūsu tilakkhaṇañāṇa pāramī sampanno itipi so bhagavā. Vipariṇāmalakkhana pāramī sampanno itipi so bhagavā. Gataṭṭhāna pāramī sampanno itipi so bhagavā. Gataṭṭhānañāṇa pāramī sampanno itipi so bhagavā. Vasitta pāramī sampanno itipi so bhagavā. Vasittañāṇa pāramī sampanno itipi so bhagavā. Sikkhā pāramī sampanno itipi so bhagavā. Sikkhāñāṇa pāramī sampanno itipi so bhagavā. Saṃvara pāramī sampanno itipi so bhagavā. Saṃvarañāṇa pāramī sampanno itipi so bhagavā. Buddhapavenī pāramī sampanno itipi so bhagavā. Buddhapavenīñāṇa pāramī sampanno itipi so bhagavā. Yamaka pāṭihāriya pāramī sampanno itipi so bhagavā. Yamaka pāṭihāriyañāṇa pāramī sampanno itipi so bhagavā. Catubrahmavihāra pāramī sampanno itipi so bhagavā. Catubrahmavihārañāṇa pāramī sampanno itipi so bhagavā. Anāvaraṇa pāramī sampanno itipi so bhagavā. Anāvaraṇañāṇa pāramī sampanno itipi so bhagavā. Apariyanta pāramī sampanno itipi so bhagavā. Apariyantañāṇa pāramī sampanno itipi so bhagavā. Samaññuta pāramī sampanno itipi so bhagavā. Samaññutañāṇa pāramī sampanno itipi so bhagavā. Catuvīsati bodhisattvajira pāramī sampanno itipi so bhagavā. Catuvīsati bodhisattvajirañāṇa pāramī sampanno. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu atītaṃse buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, anāgataṃse buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, paccuppannaṃse buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇappubbakamaṃ ñāṇapubbakamaṃ ñāṇānuparivattaṃ sabbaṃ manokammaṃ ñāṇappubbakamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imehi sahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhiyassa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi vedayitattaṃ, natthi byāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhārupekkha. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namosattannaṃ sammāsambuddhānaṃ natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītaṃ se buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi anāgataṃ se buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ se buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇānuppubbakamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇānuppubbakamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇānuppubbakamaṃ ñāṇānuparivattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ bhāvitaṃ asamantaṃ sabbasattānaṃ tānaṃ tenaṃ saṃsārabhayatītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ ṭhānehi vācehi paripūjayāmi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na labheyya, aggi na daheyya, nānābhayaviggo na ekāhārako na dvāhārako na tihārako na catuhārako na upaddakaṃ na kulahakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakataṃ dhāraṇaṃ parittaṃ. Yathākatame cāro mahācāro cārite mahācārite pugghe mahāpugghe sampade mahāsampade bhūtaṃ gamahitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattatissammāsambuddhakoṭīhibhāsitaṃ vate avate gandhave agandhave nome anome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe kilimili kilimiliyo rukkhe mahāyorukkhe bhūtaṃ gamahitaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavutiyā sammāsambuddhakoṭīhibhāsitaṃ diṭṭhilā taṇṭhilā mantilā rogilā khaḷalā dukkilā etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Uṭṭhullā uṭṭhullā maṭṭhullā taṇḍulā kumbhārā kaṇalā na core na sokāraṃ karissati aggi na sokāraṃ karissati na udake na sokāraṃ karissati na vatti nesisācena sokāraṃ karissati na nāgena sokāraṃ karissati na lomena sokāraṃ karissati na byādhina sokāraṃ karissati na tattha saṅkataṃ bhavissati na pāṇasantaṃ sallakaṅkataṃ bhavissati na sakkhasantasaṅkataṃ bhavissati na solapantasaṅkataṃ bhavissati na jivhāsantasaṅkataṃ bhavissati na maṇisantasaṅlakaṅkataṃ bhavissati na pavaggasantasaṅlakaṅkataṃ bhavissati. Tattha uttaraṃ na labhissati. Dutiyā lakkhāya avisāya. saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Cakkhumā mohamalappakaṇṇo sāmaṃ va buddho sugato vimutto mārassa pāsā vinimocayanto pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu dassesi lokassa visuddhimaggaṃ niyyāniko dhammadharassa dhārī sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi mohappadālaṃ upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā santo sayaṃ santiniyojako ca svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā Āciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Siridhitimatitejojayasiddhi mahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena Dhammānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa sayānaṃ. Siddhiciccaṃ siddhikammaṃ siddhikāriya tathāgato. Idaṃ puññaphalaṃ uddissa sabbasat